E proyecto aki, edificio di 1940, ta un edificio cu bo ta wak cu su daknan ta di shingles. Hopi hende a puntra mi, pakico no ta hasi e dak di panchi? Or, e edificio cu awor a traha den tempo di guera, in de Tweede Wereldoorlog, anto e ora e materialnan di Europa no tabata yega Aruba. Dus esakinan ta materialnan, hopi di nan cu a bin tambe di Merca, y bo ta wak nan tambe riba e bestuurskantoor original cu shingles ta su dakmateriaal original. Ora e dakmateriaal ta original, bo no por cambia. Paso si bo ta cambia, bay pone panchi, bo ta falsifica historia su di arquitectura e ora ey. E proyecto aki a wordo financia tambe door di FDA. E arquitecto encarga cu e proyecto aki ta señor Serge Thijssen, tambe un arquitecto jong, cu tambe a hasi su prome restauracion. Mi tin cu bisa cu e tambe a hasi un tremendo trabou cu e proyecto aki, cu su onderzoeknan in colaboracion cu e departamento di, dus di monumento y e compania di construccion ta Albo. E trabou a wordo entrega na cuminsamento di juli, dus ya e edificio tin mas o menos un luna cla caba. Actualmente gobierno ta preparando pa e manera bo ta wak net awe nan ta kitando e matanan su dilanti pa bay drecha rond di dje. Anto e ora ey pa ora minister di infrastructura decidi pa hasi un ceremonia of pa laga esunnan cu gobierno ta decidi pa ubica e edificio aki. Esaki tambe ta tin su parti cu nos mester bay reconstrui full e balcon cu ta tin dilanti bek. Hopi midimento tambe, alturanan cu mester wordo full midi di nobo. E bo tin cu wak tambe hopi biaha e aspecto di awa, pasobra nos ta cerca di awa, ki efecto esey tin riba stabilidad di e edificio. Tur eseynan a wordo onderzocht. E akinan tambe e bentananan tabata un reto pa e aannemer. El a traha nan, nan no a resulta bon, e mester a cuminsa bek di nobo cu nan, dus einan el a haya un tardanza. E edificio aki ta di paden completamente modernisa. Manera nos ta bisa, e tin airconan hinca den dje, den un sistema cu manera un hende drenta den ruimte, e ta sende of e ta cuminsa traha mas miho. Anto ora tin menos hende, ya e energia ta baha den dje tambe pa e gastonan. Meneer Thijssen a let op tambe riba e luznan cu el a scoge pa e edificio, cu nan ta paga ora bo sali di un ruimte. Dus tin varios aspectonan green tambe cu nos a tuma den consideracion cu e diseño di e edificio aki.